Aluukkut, tikilluaritsi. Unnummut aallakaatitsiviga allaanerulaarpoq. Tassa malugereersimassavarsi Juno Berthelsen aamma Kista Fencker aallakaatitsimmata aamma taanna uanga aallakaatitsiviat massakkut atulaartussaassagakku, taamaammat tamassi tikilluaritsi. Malinnaasut periarfissilaarniarlugit paasinissaat tassa aallakaatitsineq aallartittoq. Taava aallartisalaarpugut. Ullumikkut uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani aammalu Naleqqap YouTubeiani aallakaatitsivugut. Pisarnitsitigut tikilluaritsi. Kommentarit malinnaavigeqqilaalerpakka, Aluunnguaq Stine Jeremiassen. Suminngaanniit malinnaanerlusi, malinnaatikkusutasi taggerlugit. Soorlu uanga Jens Napaattooq taggerusukkaluarpara, kisianni uani qarasaasiami taggersinnaannginnakku. Malinnaanissaanut taamatut kaammattuilaarnissaq nuannissagaluarpoq. Ullumikkut Naalakkersuisut oqariartuutigisimasaat marluk aamma ilaatilaartussavakka. Taamaammat partiini allaneersuni aamma taggeriniarisi takuniassavaat. Unnummut taamatut naatsunnguamik tikilluaqqusilaariarlunga oqassaanga oqaluuserisassagut. Immaqa unnummut naannerutilaarutsigit. Inatsisartunut sammisassartai nuannersussat siulliutilaariarlugit, suli nuannernerit kingulliullugit, tassa Juno aamma Kista uanga oqaloqatigilaassagakkit maani. Taamaasillutit periarfissilaarlugit aamma uanga oqaloqatigalunga maani inissisimalaarluta. Tikilluaritsi. Siullertut immaqa pingaaruteqalaarpoq taassallugu Inatsisartuni sulinitsinni suna tamaat ataatsikkut angummaffigisinnaanngilarput imaqarniliorlutalu tamatigut, kisianni pingaartutut ingerlannikuusarput ulluni kingullerni aammalu sapaatip akunnera kingulleq tassaavoq oliasiorunnaaqqusinermik peqqussut Naalakkersuisuni nalunaarutigineqarnikuusoq siorna. Tassani Siumukkut Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuutitaat isumaqatiginnagu oqariartuutigaat, kisiannili oqariartuuteqaqqinnikuunatik, naqqinnikuunngilaat, allanngornikuunngilaat oqariartuutertik tusagassiorfitsigut. Taamaammat uagut pissusissamisoortutut Naleqqamit isiginikuuarput oqarluta, okay. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu aamma oliasiorusuussimanngippata, tassa amerlanersuutillit isumaat ataqqivarput. Sisamanngormat taamaammat aallartipparput inatsit ataaseq, tassa NUNOIL sammillugu atorunnaarsinnissaa tunngavissaarummanngooq. Taava allamik pisoqariasaarami. Qanoq allalu taasinnaanerpara. Sisamanngornermiit marlunngornermut. Oqarnianngilara qaatuaqisoqartoq. Kisianni oqartoqarami Inatsisartuni oqallinnitsinni immikkoortoq 121 tunngatillugu. Tassa Greenland Oil Spill Resource, taakku oliasiornermut aamma atorneqartartut. Taakku oqallinnitsinni Siumut oqariartuuteqariasaarami ammaffigalugu oliasiornissaq. Tassa imaappoq unitsitsineq akuersissutinik amerlanerussutaarukkami. Kisiannili siunnersuutaasut suli aallullugit oqariartuutigineqarluni eqqumiilaartorujummik ingerlaleriasaarami. Immaqa pitsaanerpaavoq una takutilaassallugu qanoq oqaasertalerneqaqqaarnersoq siullermik aatsitassanut naalakkersuisumit. Una malinnaavigilaarsiuk qanoq oqariartuuteqarnersoq immaqa tusaasinnaagussiuk taava eqqoriakannersinnaavarsi sumut tulliat sammissanersoq. Ila taannamita qanoq paasisariaqarpa? Uanga imatut ersarissutisumik paasivara. Oliasiornissaq unitsinneqarnikuummat tassa tunngavissaaruppoq. Taava Tassa immikkoortoq 120. Taava immikkoortoq 121, tassunga aamma attuumassutilik imatut oqariasaarpoq aatsisassarsiornermut naalakkersuisoq. Ingerlatseqatigiiffik una atorunnaarsinneqarpat taava soorlulusooq Kalaallit Nunaanni imartaaniliinit uuliasiornerit periarfissaarutigivillugu kikkulluunniit allannguisinnaapput. Aamma una erseqqissarlara kikkulluunniit aatsitassarsiortut nunaminertanik misissugassanik pilersitsivinik atorusutaminnik qinnuteqaraangamik aatsitassanik inatsit malillugu suliarineqartarput. Taassuma nunap qaavaniittoq aatsitassuugaluarpalluunniit taanna naalakkersuinik isummerfissaavoq. Taamaammat illuatungaani uuliasiornerup mattutiveqqasutut oqallisigineqarnera aamma illuatungaani ammasertaqalaarnera taanna isumaqarpunga pukusutsinni aamma ilaatilaarimaarput. Pukusutsinni taanna ilaatilaarpara uanga, taamaammat takutilaarpakka taakku marluk. Oqariartuutit assigiinngitsut marluk. Uuliasiorniarneq unitsipparput, taamaammat una siunertaaruppoq suliffeqarfik. Aappaanut tikileriallaripput immaqa tunuliaqutaaruttoq. Naalakkersuisut tassunga aalajangiinermut. Taamaammat pissanganalaarpoq qanoq avammut nalunaarutiginiarnerat. Ila imaanngilaq aalajangeraanni allanngortoqarsinnaanngitsoq. Tamatta taanna nalunngilarput. Kisianni aamma ersarissumik oqariartuutigisarput unaagami naalakkersuisutut allannguisinnaatitaavutit soorlu assersuutigalugu inatsit atorunnaarsillugu uuliasiortitsinianngilanga taanna oqariartuutigineqarsinnaavoq arlaannik allannguiniaraanni arlaannik aaqqiiniaraanni. Ajortussaqanngivipput taanna. Kisianni ataavartumik nalunaarutiginiarukku una qinigaaffiinnaanngitsoq kisianni sivisunerusumik atuuttussanngorniarpat taava Inatsisartuni ilalerneqartariaqarputit. Avaqqunneqarsinnaanngilaq taanna. Taamaammat una oqariartuutigisaat aamma Inuit Ataqatigiinniit toorsiisaqattaarnerminni oqariartuutigisaat una qinigaaffik. Naamik, una qinigaaffik tunuliaqutitaqanngilaq aatsitassanut naalakkersuisoq oqassalluni uuliasiortitsiniarnani. Tassa apuunneqartoq oqallinnerani. Ajunngilaq, tassa taanna nammineq ingerlaterujussavaat qaqugu nalunaarutiginiarneraat qanorlu uanga taanna akuuffiginianngilara. Taava allarpassuimmi aamma allat oqaluuserigatsigit. Naggasiutigilaarniarpara illumi Inatsisartuni naggasiinitsinnut tunngasoq tassa pinngitsaalissummik utoqqalinersiuteqarneq eqqartoratsigu. Uanga siunnersuutiginikuugakku siornali oqangappunga. Qangatsiarli neriorsuutigisara atorunnaarsinnissaanut siunnersuuteqassallunga. Tassani tupinnartumik assigiinngitsunik oqariartuutinik takkuttoqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisumi oqariartuutiginarpoq tassa skatteq ersinngitsoq progressiv beskatningimi taallugu akissaqannginnattagooq utoqqarnut taamaammat pinngitsaalissummik utoqqalinersiutinik katersisussaatitaassaagut suli. Aali allaqqasoq tunngaviani inatsimmi aningaasat pisortat atugassaat imaluunniit aqutaat tassunga attuumassuteqanngitsoq. Tupinnartorujorujuk assigiinngitsut taakku saqqummeqattaaramik naalakkersuisooqatigiinnit tunngavissaq ujartorlugu sooruna utoqqalinersiutimik katersisussaatitaasugut. Kisianni ajunngilaq, tassa taanna arlalitsigut paasiorput, taamaasiorusupput, taamaammat ingerlaannarallassaaq. Taava una naggasiutigilaarniarpara oqallinnermi tassani tupigilaarakku qanoq naalakkersuisooqatigiit sineriammi innuttaasut akissaqartiginerat eqqartoramikku tassa akissaqangaatsiartugut utoqqalinersiutit pinngitsaalissummik ingerlatinneqarnissaat, ingerlatiinnarnissaat. Naak oqariartuutigigaluarama naalakkersuisut siunissami piilaaginnarumaarpoq. Tassuuna siunissaq uanga isumannik tikereeraluarparput kisianni ajunngilaq. Aana naggasiutigisara oqaatsit oqaluttarfimmiittut. Taava pingaartorujummik massakkut tusaasara aamma inerniliissutiginiarpara. Tamatigut namminiilivinnissamut kinguarsaasut tusaasarpakka akissaqanngilasigooq. Akissaqangaaratta peqqusivugut katersisussaatitaalluta. Tassa taama naatsigisumik aamma ilanngussisinnaavugut tassunga tupinnalaartorujuugami ila akissaqannginnerarlutalu taavalu akissaqartillugu kaaviiaartitagut 100 millionilikkaanik ikilisinnaallugit Danmarkimut nuussorlugit, bankimut iliorarlugit, inuiaqatigiittut atorsinnaanngisagut, inuiaqatigiinni ataasinnguamilluunniit iluaqutaasinnaanngillat, inummut ataatsimut allamut nuukkuni atugassai. Taava sooq katersisussaatitaavugut? Tassa tupinnalaartunga. Ajunngilaq, tassa ullumikkut naatsunnguamik taamatut uanga ilanngutassiilaarniarlunga Inatsisartunit ullut tulliuttut arlaat nalunngilara aamma napaattooq ilagalugu taanna tikeqqilluarumaaripput. Taamaammat immaqa ullumikkut apeqqutinik tassani tigusaqarpallaarnanga ingerlaqqilaarusuppunga, taavalu massakkut ilisarititsilaarniarlunga. Ilisarititassara ulluni tulliuttuni qularnanngitsumik takunerungaatsiassavarsi. Taamaammat Juno, tikilluarit. Qujanarujussuaq. Tassa ullumikkut aallakaatitsinitsinni assiliiviit marluk atorpagut. Tassa uanni aamma angineruvutit, takineruvutit, naa. Nuann. Ila. Taamaammat isiginnaartut ullumikkut periarfissilaarniarpakka. Juno massakkut apersornissaanut apeqqutissaqassagussi Junomut Folketingimut sassarami aamma kiista. Arlaannik apeqqutissaqassagussi allanniarisi, uani massakkut malinnaavigissavarsi, taava immersuititsilaartassaanga Junomut. Kisianni assiliivittaa nuulaaginnartarumaarparput, uanga oqalukkaangama immaqa annertuallaanngitsumik, kisianni Junomiitinnerussavarput. Uanga siullertut apeqqutigilaarusuppara Juno, illit suna pingaartippiuk Folketingimut sassarnissamut? Uanga pingaaruteqartittorujussuuara kinaassuserput inissinneqarnissaa qulakkiissallugu. Uannut malunnarnikuugami, maluginiarnikuuara aqutsisuup massakkut pingaaruteqartorujussuusut ukua pissutsit soorlu kinaassuserput inissikkusunngikkai. Taava uangaana isumaga malillugu pisinnaatitaaffigut, kinaassuserput sunut tamanut tunngaviugami. Taava pisinnaatitaaffigut qulakkiissagutsigit aamma Folketingimi, Folketingimi politikkimi tassa suliarissagutsigit qulakkiissagutsigit ukua pisinnaatitaaffik, tassa Folketingimi pingaaruteqartorujussuuvoq aamma politikkimi tassunga sulissutigissallugu. Taava Janna aperivoq atuffassilaassaanga. Mette Frederiksen Folketing ammaanersiornermini nassueruteqarnera qallunaat nunaata nunarput nunasiaatigisimagaa malitsigisaanillu naalliutsitsisimanera nunatsinnut qanoq isumaqassava? Immaqa una ullumikkut naatsumik oqaasertalerusukkukku, kisianni nalunngilara imaannaanngitsunik imaqartoq, aamma qularnanngitsumik politikkikkut eqqartungaatsiarneqassaaq. Taamatut nalunaaruteqarnera innarliisimallutik, nunasiaatigisimalluta, qanoq takorloorpiuk sunniuteqassasoq? Taava paasilluanngilaq, apeqqilaarsinnaavit? Ilaana. Tassa una aamma uannut ingerlasipallaaq, tassa aana pingaartorujussuaq taassallugu Junut qallunaatut oqallorittorujuugami. Taamaammat uanga qularutiginngippara aamma Folketingimi anguniakkagut tamaviaarussinnaallutillu torrattumik angusaqarsinnaanissaa. Uanilu uanga sungiusimagakku oqallorissiartorneq kalaallisut ilaatigut sukkavallaalaamik aamma oqalulertarama utoqqatsissutigeqqaalaarniarlunga. Immaqa imatut aperissaanga: Mette Frederiksen oqarami, Grønland har været en koloni, og vi har påført dem dybe sår. Qanoq sunniuteqassava, qanoq kinguneqassava? Hvordan kan vi bruge det her? Tassa oqaqqissaanga tassa kinaassuserput inissinneqarnissaa tassunga aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Takusinnaavarput soorlu spiralskandale, ulige løn, makku assigiinngitsorpassuit racismimik tunngaveqartut. Tassami nunasiaataasimanerup kingunerisai, ilai tassa racisme tunngaviunikuugami. Taava Assigiimmik akissarsinikuunngikkutta imaluunniit spiralilersornikuugaat niviarsiaqqat, meeqqat. Kalaaliugatta taamaaliornikuupput. Imaanngilaq kikkut tamarmik taamaaliorfigineqarnikuusut. Imaanngilaq danskit taama pinikuugaat. Taava kinaassutsimik tunngaveqartorujussuuvoq taanna. Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ukua FN-imi nunat tamalaat, qanoq, FN-imi resolution assigiinngitsut. Isumaqatigiissutaasut, ja. Isumaqatigiissutaasut ukua assigiinngitsut soorlu. Taakkartortarpagut Naleqqaminngaanniit 1514, resolution 1514, resolution 1541, 2625, assigiinngitsorpassuit taakkua. Tassani ersarittorujussuarmik allaqqagami pisinnaatitaaffiit suunersut. Nunasiaataasimasutut. Aap. Tassa nunasiaataasimanikuugatta taama oqarsinnaava? Suu. Nunasiaataasimanikuugatta pisinnaatitaaffigaarput tassa naalagaaffinngornissarput. Aap. Taava taanna qulakkeerneqarnikuunnginnami aamma danskit Folketingiminngaanniit taanna sukataarfiginngilaat. Taamaattumik uagut aamma Folketingimi politikkit sulissagutta taanna sukataarfigisariaqaripput. Tassa taanna taasimaguniuk, aap, iluaqutaasorujussuuvoq. Uagununa tassa akisussaaffigaarput sukataarfigalugu taanna ilungersorluta taanna anguniarsaralugu. Timitalernissaa. Aap. Aap, tassa uani aamma taaneqalaassagami ullumi oqalugiarnerata nalaani allat ilaasa sulisaramik taamaammat takusimanngikkaanni tupinnanngilaq isummerfiginissaa, tassa taamaammat taamatut oqartunga politikkikkut oqaluuserineqangaatsiassagunarsivoq. Malugaasiuk, ila pikkorissiartorpoq. Kingullermik liveramik arlallit allakkamik M-i qimanniarsarilaarneqassasoq. Tassami taamatut ikioqatigiilluta aamma kalaallisut oqallorissiartorneq angusinnaagatsigut. Qujanarujussuaq taamatut innersuussisaqattaartunut. Allaammi Inatsisartuni ataatsimiinnermi tusarneqakkujuttarput aamma taamaammat pikkorissiartupallannerit aamma malunnarpoq, Juno. Taava apeqqut. Atualaassavara utaqqiisaa. Jukku Josefsen allappoq: Partiit namminersuliviinniat anguniagaannut inuersartitsissava apeqqutit taakkua? Taamatullu ILO nunatsinni Folketingimi ilaasortanngortitsissagaluarussi inuit anguniagaat nukittunerulissappat? Tassani uani immaqa apeqqutiginiagaa paatsuunngikkukku. Una apeqqutaagami sorlermi kommentarimiinnersoq. Kisianni nunasiaataasimanermut tunngasut, tassa taakku namminiilivitsisinnaasut. Pingaaruteqarami, kiisa ajortorpunga aamma. Pingaaruteqarami avissaartilaassallugit taakkua ilumoorami. Nunasiaataasimasut pisinnaatitaaffiit ullumi taaneqartut, statsministerimiit nunasiaataasimasut, ila Folketingimi sungiusimavarput ilaasa oqariartuutigaat naamik nunasiaataanikuunngilaq Kalaallit Nunaat. Taamaammat una ILO allaanerussutaa namminiilivissinnaatitsinnginnera nunap inoqqaami, kisianni nunasiaataasimanerup kinguneranik namminiilivissinnaatitaaneq. Qanoq malersorsinnaavisiuk Folketingimi? Ataqatigiippat, imaluunniit ataqatigiinngillat, ILO aammalu ukua 1514 taakkartukkagut inatsisit? Tassami ataqatigiipput, takusinnaavarput oqaluttuarisaanermut soorlu 1953-imi pisoq. Danmarkimi uagut ilaatikkamitigut. Taanna uagut nammineq qinernikuunngilarput. Taava tassani taanna ingerlanerani uagut kinaassuserput tigunikuuaat. Kinaassuserput FN-imut tassani taanna ingerlanerani FN-imi oqariartuutiginikuugamikku tassa inuit kalaallit piunnaarput, tassa tamarmik qallunaanngornikuupput. Ja. Taanna ajuuikkami. Taamaattumik ullumi periarfissaasoq suli. Danmarki, den danske stat, kunngeqarfik danskit nalunnginnamikku. Taanna periarfissaq suli pigigipput. Arsaalaarpakkit apeqqutit tulliat angumersilaarniassat aamma kiisa tamaanngartussaagami. Taava una ilinnut apeqqut tunniutilaarniarpara. Eskild Titussen allappoq: Haluu, uangaana assut eqqarsaatigisariga Qallunaat Nunaanni meeqqanik arsarinnitsittartut qanuttut isummerfigissavisigit? Tassa taakku eqqartornikuuagut, arsarinnissutaasartut meeqqat kalaallit meeqqaminnik arsaarneqartartut Danmarkimi. Tassunga atava aamma immaqa suliassaq. Ilumut tassunga atasorujussuuvoq. Una pingaaruteqartorujussuuvoq una iluamik paasisallugu. Kinaassuserput ILO 169 aqqutigalugu. Tassani ersarissorujussuummik allaqqagami. Inuit tassa kalaallit. Taakkunuku kinguaavi pisinnaatitaaffigaa. Tassa kinaassuserput tassani, uagut taakku inuit kalaallit kinguaavi. Ja. Tassa etnicitetimik tunngaveqarpoq. Taanna pisinnaatitaaffigaarput kinaassuseq tassa taanna aqqutigalugu inissinnissaq. Taava pisinnaatitaaffigut tassunga ila kinaassuseqarutta, nunap inoqqaaviusutut, pisinnaatitaaffigut meeqqat arsaarneqartut taamatut unitsinnissaat tassunga, kinaassuseq aqqutigalugu aamma taanna unitsittariaqarparput. Taava uangaana amigaatigiga una politikerit Folketingimiittut, uagut politikerigut Folketingimiittut. Qulakkeerusunngikkuni ILO 169 aqqutigalugu pisinnaatitaaffigut meeqqat, uagut meeqqagut, kalaallit meeqqat arsaarneri unitsinneqarnavianngillat. Tassa imatut paasisaqartillugu unneqqarilluta oqassagutta massakkut Folketingimut issiasit sakkussaqaraluarput piumasarissallugu kulturerput aallaavigalugu meeqqanik arsaarinnittartussaannginneq. Tassa taanna ilumooqqissaarpoq. Sakkut taanna pingaaruteqarnerpaajuvoq. Ersarittorujussuuvoq nammineq danskit retsinformation.dk takuneqarsinnaavoq. Taanna Danmarkimi atuutilernikuuvoq 2006-imili. Suli politikerit taanna qulakkeernikuunngilaat, inissinnissaa imaluunniit iluamik atorneqarnissaa. Taanna allanngortittariaqarparput. Uanga taanna aamma sulissutiginiarpara Folketingimi. Torrak, Juno, qujanarsuaq ullut ataatsit allakkamiuk kinaana Juno ilisaasilaarsinnaavarput soorlu sassartoq. Immaqa tassani innersuussinnaavara Facebookiani Juno Berthelsen politikeritut qupperneqarpoq aamma. Taanna immiussaatigilaareeramikku kisianni qularutiginngilara ulluni tulliuttuni annerusumik aamma tusarfigilaassagatsigu. Juno, qujanarsuaq. Illillu qujanarsuaq. Takussaagut. Taava tullia. Tikilluarit. Qujanaq. Kiista Fencker. Illit arlallit immaqa nalunnginnerulaarpaatsit. Immaqa. Immaqa. Peqqissutsimik naalakkersuisuunikuuvutit. Aammalu soorlu Juno, Naleqqap siulersuisuunerni ilaasortaallutit. Ullumi Folketingimut sassarnissaq eqqartorneqarpoq, utoqqatseq suaaruteqarnissaq aqagumut eqqartorneqarpoq. Illit qanoq takorloorpiuk? Pissagavit imaluunniit qanoq? Soorunami pissangasorujussuuvunga. Aamma qilanaartupilussuuvunga iluamik qineqqusaalernissatsinnut. Una utaqqineq qanoq. Utaqqilluni soorlu. Aallartikkusunnarami. Aa. Tassami. Taava qularnanngitsumik aatsaannaq naluara tusaanerit, Junomut apeqquteqallattaaratta assigiinngitsoq. Nå. Una arlalinnik massakkut takkuttoqarpoq, niuerneq eqqartungaatsiarpaat. Immaqa kisianni apereqqaaruma illit suut pingaartillugit sassarusuppit. Taanna siulliutilaartigu. Taava ilissi malinnaasuususi, uunga sangutiallalaarukku, malinnaasuususi, Kiistamut apeqqutissaqassagussi, aperiniarisi, allatasi naatsinniarsarisinnaagussigit, taava apeqqutiginiarsarissavakka Kiistamut. Kisianni massakkut Kiista illit suna takorloorpiuk pingaartissallugu? Nalunngilara suli Suaarutigineqanngilaq qinersinissaq, taamaammat suna tamaat parnaaqqanngilaq. Kisianni suna takorloorpiuk illit pingaartutut Folketingimi sassarnissami sammissallugu? Siullertut oqaatigerusuppara nunatta naalagaaffinngornissaanut suliniutit suulluunniit salliutissallugit sulissutigerusullugu. Tassani ilaatigut taanna kinaassuseqarnerput naqissuserneqarnissaa nunap inoqqaat Junuap oqaatigeriigaattut. Suliatsinnut sunulluunniit tunngaviusassaammat. Taassuma saniatigut oqartussaaffiit kunngeqarfik Danmarkimi ingerlanneqartut ullumimut tikillugu suli ullutsinnut naleqqussarneqanngitsut, naleqqussarneqarnissaat, nutarterneqarnissaat sulissutigerusuppara. Tassa imatut uanga paasilluarukkit tassami Inatsisartuni sulilitsinni aamma pingaaruteqangaatsiaramik. Namminersornermut inatsit malillugu danskit oqartussaaffiit paarisaat isumaqarpoq akisussaaffigivaat. Taavalu uagut oqartussaaffiginialerutsigit ullutsinnut nalimmassarlugit Kalaallit Nunaannut piareersarlugu nera tamaat akilersorlugu suliassarivaat. Taanna tassa suliassartaa taanna immaqa oqarluaannaraanni Folketingimi ilaasortaasimasut massakkumut immaqa pimoorussimanngisaat immaqa paasisimanngisaat taanna pingaartipparsi aamma sassalerussi sammisassatut. Taamaalluinnarpoq. Assersuutigiinnarlugu massakkut ila peqqissutsimut naalakkersuisutut ingerlanikuuvunga. Tassanilu ilaatigut naartuersittarnermut inatsit kunngeqarfik Danmarkiup ingerlataa 1975-imeerpoq. Tassa taama pisoqaatigivoq. Taamanilu inunnut isiginnittariaaseq aamma allarujorujorujussuulluni. Ullutsinnullu naleqqussarneqartariaqarpoq. Isiginnittariaaserput allaanerujussuuvoq massakkut. Eqaannerusumillu ingerlanissaanut qulakkeerinissamut suliaqarusuppunga. Tassa qularnanngitsumik malinnaasut ullumikkut sungiusimasaat eqqartulaarparput. Immaqa Naleqqami malinnaasut taanna sungiusimavat namminiilivinnissaq aqqutissiuinissaq, killilersuineq, aporfissarsiuineq partiini allaniippoq. Una eqqartulaakkat immaqa tassunga atasinnaavoq spiralilersuititsinnikuuneq. Arlaatigut illit taanna takorloorpiuk Folketingimi qaqinneqarnissaanut suleqataanissaq imaluunniit aappaa una atsioqataassutaanikoq qulaajaasoqarnissaa danskit kalaallillu akornanni pissutsinik pisimasunik. Ja. Tassani ersarissarusuppara, Inatsisartuni qaqinneqarmat aalajangerneqarlunilu torrattupilussuusoq. Taavalu una pingaaruteqartupilussuuvoq eqqarsaatigissallugu sulinermi. Suli arnartaqarpugut ulloq manna tikillugu timimikkut eqqugaanikut taamani spiralersorneqarmata. Ataqqineqaqqissaassapput oqaluttuarisaanerat misigisimasaat ataqqineqaqqissaassapput aamma misigisimasaat millisarniarneqassanngillat. Taanna pingaarnertut kunngeqarfik Danmarkimut oqariartuutinni pingaartissavakka. Tassa qularnanngitsumik massakkut eqqartuinitsinni aamma arlalippassuit sammisassat tikissinnaavugut. Aatsaannaq Juunumut apeqqutaasoq ataaseq tikilaarusuppara. Immaqa naluara illit allatut oqaasertalerusunnerit. Kisianni Eskild Titussen aperigami uteqqilaarpara. Hallo, uangaana assut eqqarsaatigisariga. Qallunaat Nunaanni meeqqanik arsaarinnittartut qanuttut isummerfigisinnaavisigit? Tassani nunasiaataasimanerput suli kunngeqarfik Danmarkimiit uagutsinnut isiginnittariaasiat ingerlanneqartoq ersarissatupilussuuvoq tassani. Uagut kalaallit nalikinnerusutut, piginnaanikinnerusutut, inissinneqartuartarnerput ulloq manna tikillugu suli attanneqartoq uppernarsarneqartuarpoq. Taannalu mumisinnissaa ilaatigut kinaassuseqarnissatsinnut mumisitseqataassaaq kalaallit sullineqarneranni Danmarkimi. Kinaassuseqannginnatta ullumikkut? Tassami ila passerput qiviarutsigu innuttaassuseqarput danskisut. Tassa kunngeqarfik Danmarkimi ataaniikkatta. Taava qujanarsuaq allallattaavusi. Sorleq una, Ukua ilai juumooqarneq assersuutigalugu Inatsisartuniikkami taamaammat Kiistamuuna ingerlateqqinngikkiga taanna toqqaannaq. Kisianni qularutissaanngilaq malinnaavigineqassasoq Inatsisartuni ilaasortaasugut. Marius Didriksen aperivoq: Kalaallit Nunaat aningaasanik taamaallaat DK-mut akissaajaataava? Misigissusinilaarpoq immaqa, kisianni aamma oqaluttuarisaaneq qiviaraanni malunnartumik allanngoriartortuarpoq tassunga eqqarsariartaatsimut. Illit qanoq eqqarsarpit uani Folketingimi sammisassatut imaassinnaavoq qaqinneqartoq? Tassami apeqqutaani apeqqutaavoq kina aperinerit. Uanga aperigumma uanga imatut isigissavara. Maannamut killiffipput Kalaallit Nunaanni uagullu kalaallit killiffipput. Uagut kissaatiginikuunngilarput nunasiaatinngornissarput kunngeqarfik danskit ataanni. Taamaattumik kunngeqarfik Danmarkimi iliuuserineqarnikuusut uagut toqqagarinikuunngilagut. Taamaattumik Danmarki, kunngeqarfik Danmarki akisussaaffimmi tigusilluni uagut naalagaaffinngornissatsinnut tamakkiisumik tapersiilluni ikiuerusullunilu nipeqarpalaartussaagaluartoq siorasaariuarpoq aningaasatigut, naalagaaffinngorussi aningaasat ukua tigussavagut. Naalagaaffinngorussi suleqataanavianngilagut. Imaluunniit arlaatigut siorasaarlutik oqaaseqartuarput. Taamaattumik taanna nunasiaateqarsimasutut eqqarsartariaaseq suli ingerlattariarsaruttarpoq. Taava uanga aperilaarusuppunga allatukanneq. Naleraq siullerpaamik sassalinngilaq. Kisianni soorunami ukioq manna qinersisartut allatut qinersissasut. Assersuutigalugu uanga Naleraq tapersersorpara, Naleraq partiiummat taanna pimoorullugu naalagaaffinngornissatsinnik ersarissumik suliniuteqarluni oqariartuuteqarmat. Partiit sinneri naalagaaffinngornissamut namminiilivinnissamut, namminiililiivippugut. Taamatut oqariartuuteqartuartut annerusumillu minnerusumilluunniit ersarissumik angusaqartaratik. Taavalu ila oqaatigineqartarluni naalagaaffinngorumaarpugut piareerutta. Uanga taanna tarrarsorfigisinnaanngivippara. Taamaattumik Partii Naleraq sinnerlugu utoqqatserpunga. Sassarusullunga taamatut nalunaaruteqarpunga. Immaqa imatut aamma aperisuuguma. Juno pularusukkui aamma marluullusi immaqa akisinnaavarsi. Imatut aperisinnaavasi marluullusi. Massakkut sassarnialerpusi Folketingimi, naluarput ilaqassanersusi. Sulimi suaarutigineqanngilaq qinersinissaq. Aammalu inatsisit Danmarkimi malillugit ullut 11 sioqqullugit nalunaartoqarsinnaalluni sassarniarluni Folketingimut. Kisianni massakkut ilissi sassartuusussaallusi Naleqqami nalunngereerparput. Inatsisartuni partiit sassartitsisinnaapput. Tallimaavugut. Massakkut sorliit takorloorpisigit namminiilivikkusuttut imaluunniit aatsaat namminiilivikkusuttut imaluunniit kikkut namminiilivikkusunngitsutut inissisimappat taavalu suna allaanerussutigissavaa namminiilivikkusuvittunik Folketingimiititaqarneq? Kina siulliurusunnerpa? Immaqa uanga aallartilaarsinnaavunga. Uanga ukioq ataaseq massakkut naalakkersuisoqarfimmi sulinikuuvunga. Taava uanga aqqusaakkakka tunngavigalugu imaluunniit qanoq. Akoorigaluaruk ajunngilaq. Aap. Aallaavigalugit. På baggrund af. Aap, aap, tunngavigalugu aallaavigalugit. Ukioq ataaseq tassa sulininni taanna qivialaassagukku. Uannut ersarittorujussuuvoq partiit amerlanerit naalagaaffinngorneq sorsuutigiffigipalaanngikkaat. Pimoorutinngikkaat. Pimoorutinngikkaat. Taamaattumik uanga aamma Naleraq sinnerlugu sassarniartunga. Uanga takunikuugakku Naleraq ersarittorujussuusumik oqariartuutiginikuugaat naalagaaffinngorneq pingaaruteqarpoq. Inuiaqatigiit tassa kissaatigivaat. Uanga aamma nammineq inuttut kissaatigaara. Taamaattumik uanga takusinnaasara malillugu Naleraq parti kisiat. Taanna kisimi Naleraq kisiartaavoq. Kisiartaavoq Naleraq. Naalagaaffinngornissaq pimoorutivillugu. Kista? Apeqqut uteqqalaarsinnaavit? Ilaana, soorunami. Politikeriugama oqalunneq nuannarisorujuuara. Qiviaraanni partiit tallimaavugut Inatsisartuni. Tassa taakku sassartitsisinnaasut immikkut atsiortitsinianngikkaanni Folketingimi sassarsinnaasunik. Ukiuni kingullerni takoreerpagut partiit sorliit isertarnersut. Kisianni soorlu aatsaannaq apeqqutigisanniittoq. 175-inik danskit pisinnaatitaaffiinik sorsuuttunik peqareerpoq Folketingi. Kalaallit Nunaanni marluk takanunga nassiunneqartussaapput qinigaasoqassappat. Taava suna iluaqutigivaa namminiilivikkusuttumik, namminiilivikkusuvittunik Folketingimi isertitaqarnissaq. Suna allaanerussutigissavaa, qanoq sunniuteqarsinnaava, imaluunniit iluaqutaava? Tassami ukiorpassuarni massakkut una suleriaaseq ingerlanneqarnikuuvoq, nunarput marlunnik aallartitaqartoq Folketingimut. Massakkut sassarnitsinnut ilaatigut unaavoq, naalagaaffinngornissatsinnut, nunatsinni innuttaasunut toqqaannaq sunniuteqarsinnaasut, tassa ilaatigut oqartussaaviit Danmarkimi ingerlanneqartut naleqqussarnissaat ullutsinnut. Nunatsinni. Nunatsinni. Tassa toqqaannaq sunniuteqartussaq innuttaasunut nunatsinni. Oqartussaaviit danskit kunngeqarfik Danmarkimi ingerlanneqartut. Akisussaaffigineqartut, ja. Ja, akisussaaffigineqartut. Tassa imatut paasisariaqarlugu, naalagaaffinngorusuvittut isumageerusuppaat oqartussaaviit nunatsinni tulluarsarneqarlugillu piareersarneqassasut uagut oqartussaaviilernissaanut. Taamaappoq. Paasinartorujuuvoq taava taanna taamatut. Ila. Ila. Atagu takulaassavara uannut assiliivittaa nuutseqqilaariarlugu kiisa taama ilaalaarpoq. Ilaaniarit. Apeqqutinik takulaassavara arlaannik imaluunniit massakkut tanneq qassinngorpa? Aana halv time sinnilaarparput. Allatulluunniit misilererusuppugut ullumikkut. Ullumikkut naatsunnguamik taamatut ilanngusassiilaarpugut. Aqagu naatsorsuutigineqarpoq Folketingimut qinersineq suaarutigineqassasoq. Taamaammat naatsorsuutigaara ulluni tulliuttuni liveqqissinnaalluta. Ima taamatut naatsunnguamik aallarniilaarutta Kuunulu, ja, Kuunuliaasi. Juunulu. Kiistalu. Juno Fencker aamma Kiista Berthelsen ila. Ingerlalluaannarani kukkusaqattaarnerit. Taakku ima qutsavigilaarlugit. Aamma oqassaanga taava tulliani. Neriuppunga Jensi liveqatigisinnaallugu imatut immersuilaaqqissinnaanissatsinnik periarfissaqarluta. Unnuk naannerulaamik taamatut aallakaatitsereerlunga tamaanga killikkallalaaginnarniarpunga apeqquteqartut arlallit takuakka. Tassunga qutsavigalusi tamaanga killikkallarluta unnuk naalluarniarisiuk. Tusaqqissaagut tamassi.